Firogi faidi tamni bijab unsunjago. 73 number question nengka firogi faidi tamni bijab hengke firogi faidi tamo Sonacharan Deborma khoroksa resapna kwrwng bo resapna kwrwng bai nogoma tongplaya haini bagui bihig bwsak tamo kaham ka maimase haini bagui bihig bono kagi klang thangui bufani nogo thangi payo haini bagui tamo obo wngkha kaklaima jorani koklop firogi faidi tamni bijab kaklaima jorani koklop bijab 78 wngkha 74 number question naidi simalung sakao holongni khum bijab no sikya sabo sinchungo simalung sakao holongni khum omo sikya sabo option C Nandakumar Debborma hingke 75 number question naidi holong kok sao bolong bisingo wngkha hingke holong kok sao tamo holong kok sao bolong bisingo sabo sei kwrwng Chandrakanta Morasingsar obo tamo